Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ruáingar gura gura zeddúr hoó foré héddúr nohoiyúm, sairgán gura gura aifor hotá hoiyúm ki. Tokkore tinnán ók, sairgán ók. Héçe bútore baiththá gorí cúru gorí di. Ziyán niki ekkán dhuktor uggúa dhaktor boniyóre indicín maredde kemor bútore. Ya, zeçé ók, zibáye bídiyo ainné, toin tuin hín kemor bútore dóil filhál kiliyar goríyore laiggé. Te yakkán hotá, sairgúa maiyafua dóri loi giyói, noni Dhaka airportottú dóra foijjé, Ukiya tanaró giyaré dase gosái diyé, fulicoré. Yakkán hotá, tóile Busidongor maramari, manúic bicí bum mariyóre moijjé. Ei cis hín ziyán niki dhaktor zibáye koumoré burai gorédde no, híbaye híbaré burai gorédde. Koumoré de burai gorédde gorér. Koumoré burai gorédde gorér, híbaye híbaré burai gorédde. Lekin cis bídiyo zibá dekíyore, ekkán ajib sa lage de hotá, ajib kisimor lage de hotá. Iín mana goittó zaiyóre zudi kessú ekkán goré, kessú ekkán ó, húda nafsi, docá wagaira zudi honó ekkán gúre, mana goittó zaiyóre, mana goittó gile, hóraf goré de ítare, hóraf zudi dahái dile mottor, kessú ekkán ó. Tui eénka goijjós, eén hoóiyoré ítattú guccá lagówa. Héçe ujáth kái fore manúic ókkol namok façi zagói, kessú ekkán óile, tóile buzá za de ki, ibá hon faátiye goijjé. Ibá hon faátiré bazai dile bála óibo. Yakkán hotá neeli agó buçur gorí. Nizor koumor aidduwa. Ibáye endila gorí zodi bídiyor sáñte nuaintó, yián dahá nozaitó. Uáte hoiló de hon faáti uggúaye, ozana faáti uggúaye, zena zulum gorér kemor mazé. Hoggúa faáti firka firka neille eçe faátiye bicí gorér en hoil. Hoggúa faáti firka firka neille uggúa faátiye bicí zena zulum gorér en hoil. Ehón zena zulum gorér de kintu uggúa bídiyo ainne de íba óilde koum udda nizor no. Íba koum udda nizor no. Te maiyafua tó nizor koumor dóilla lager, lekin e koumor dó nizor no. Zena gorédde íba. Tóile ehón hoódde ki, yián hoitó gile, yiánor fiçottí arekkán hotá aibó, hóde oinno koume zena goríbolla zu hone gorí diyé. Oinno koume zena goríbolla yián zu hone gorí diyé. Yakkán hotá neele abbar. Tóile zu hone gorí diyé en hoilé, zu dui tin dóilla. Ek dóilla kissú maincór buzor mazé Ruáingar faáth zibá, Ruáinga thémodho, ibáye baza kissú maincé. Ar kissú buzor maincé ar dóilla hoó. Ar kissú buzor maincé ar dóilla hoó, kisim kisim, kisim kisim hotá ókkol ibá zu hone gorí diyé. Kissú baáre asé dé manúic ínoré baza, ar kissúye Bormá hókumotoré baza, saiyó. Ar kissúye oinno kiyóre baza. Ibá zu gorí diyé dé. Ekkán furuk zettór mazé ódotti ziyót asé híyót zettór mazé cákki banai nofaribó, za cúru goríbou fissá. Za cúru goríbou fissá. Zaiyóre, fissá zaiyóre hoddúrot zailé aññí oinno uggúa kiyór, honi kiyór fiçé uore tulí diyóre ethék gorí aái faijjúm, yían kucíc goríbou. E hálotot mazé añárár eke eke korib 1965 lotá zedún añárár Ruáingga dase ki nam hoó, Ruáinggalla ham goróiya boni accíl, iín beggúnoré añára hóraf thóorai felaiyí. Lekin duniyai eddúr popular no accíl, duniyai eddúr kabel no accíl. Hálot honnán yiánot mazé bana. Bekkúlattí thiki ailé, cis yiánor mazé thiki no fari. Cis yiánor mazé thiki no fari. Ar duniyai age beci fissá accíl hísafe, dhác goríyoré, hóraf ekkán cóbdo ziyán asé, awaz ziyán asé, hóraf manúic buli hoiyóre, yían age hoi no hoitó, age age giyói de manúic ínoré. Rohingyar bútore héndilla hoói no fare. Toi ehón hóraf cis yían áte áte zettót giyói, hóraf cis yían bekkúne hoói bair, hoitó sair, kucíc gorér, lekin zetará hoilé hóraf búliyoré mana zaibou, tará no hoódde yíanollá yó muckilor. Tará no hoódde tálla yó muckilor cis yíanor. Toi gom gorí báfibar hotá óiye de ki, añára eke eke hoggúa koumor ham goróinna decór bútore uçíyoré bana fána ói zaigói. Uçí fána ói zaigói. Uçíyoré 1 bosór 2 bosór, 1 bosór 2 bosóror bútore Bormar ejen goli bútore ham gorí diyóre azur ói zagói. Zibá héndilla komiti añárar bútottu uçé, héçe bútore Bormar espai gole goi. Híyar baáre Bormar espai gole goi. Baár kule gole, baár kule táki táki kiyá ham goré, bútore goli kiyá ham goré. Goli hámaka, hámaka ibáre bigiri di félai. Yé eke eke bout bar. Akér forai no faille, cis yían, zenar yían daháibo. Toi 2.5 bosór tiya zenar nam lodde kiyóre, oinno huni kiyóre zenar nam der, folana guccí ibáye zena gorér, zena gorér en hoór. Aziya zena gorér de uggúa, híba nizor koum udda no, zibar uggúa bidiyo ainní. Oinno koum, nizor koume gorér buli hoi 2.5 bosór tiya, oinno uggúa giya ede asé bonnai goilló. 2.5 bosór tiya goijjé gorar mazé. Lekin aziya zibáye gorér de ekkán bidiyo ainné nizor koum udda no óiya. Tók de honó uggúa dipartmentor manúic óibo, honó uggúa faáthor manúic óibo, nizor koum udda no. Maiyafuaré toó koum uddá lage, ibá koum udda no. Tóile ei cissánoré báfito sailé fissá giyói de híin bór héngorí sóiyi dóil no lage, bad baki zaráttu esbát asé aró nelai do, aró kissú hás ók. Zaráttu esbát asé aró nelai do, aró kissú mozbut ók. Taráre ekkuare berai surai dóriyoré beggúne nac gorí félai faribá. Mozbut óibo ham yían goillé. Ar uggúa de ki sarigúa maiyafua Dhaka airportotti dase dóijje. Ehón zibá kemor mazé zar zar górot tará tará firai diye hoó. Tarár riport. Taráre uggúa dhalale kemottú nelaiyé. Hítara gótti uggúa fucá nodi, eçe peparot lekédde. Tará gótti uggúa fucá nodi, uggúa maiyafuaye hoódde ki Aktar ne Maktar ne hoiló. Tóile maiyafuaye icú diyé de. Tará gótti uggúa fucá nodi. Kessú nodiyonor, nodonor bauteyó. Tará kessú nodonor bauteyó. Taráre Malaysia zaibolla pasport banai. Malaysia zaibolla Dhaka zai. Malaysia loi zaibo, Indonesia loi zaibo. Tará fucá node. Óite fare tarár baáttu diyé en hoór, lekin tarár loi, itarár loi baár kule lainó nai buli hoór. Maiyafua ibáye ki hoódde, añárár loi baár kule honó lainó nai. Toi, hásetan Bangladecór zará feparor mazé lekóiya asé, buzóiya asé, tará hoitó saádde ki nize maa bafe eri di féladde. Maa bafe fuaine, maiyafuaine eri di féladde. Dandalla. Tóile duré giyé hísafe to honó itarár baár kule giyé ya. Zibá uggúa beci dhoóñr gain, itarár baár kule giyé, zodi se eçé hañsé táito bóle tarár uore uiththó, ya itarár baár kule giyé, itarár ar ham no. Toó ekkán yián guñça kemp thiyar uore uiththílle uggúa hotá asé, fiçótte giyé de ottór mazé. Kemp thiyar uore ki uiththé? En hoilé, Yíantu zaiyóre hoddin age Jermanor sambadikoré maijjé ya. Duwá maiyafua dóri loi zargói de. Lekin Ruáingaye mariyóre súrai loiyé de duwá maiyafuaré, nabalekka maiyafua de, fet fuijjé de. Zibá balok, mane, zibá Allah behétore zane gil goi de eçé. Íba Sitang, Koccobazaror hé durot zaiyóre, Engkut hoó de yían zaiyóre, men Ruáinga dhalal zibá asé, íba lami giyói bóle. Buçur guriyóre híyan mazé anikka dhalal uggúa hoó de tuáñra aiyó añár foti, uite hoçé, Hode íte hode lami giyói. Ficottí asé garir, hode añár foti aiyó. Íte loi zaiyóre Sitangor mazé era raikké, háilla maiyafua bazi. Háilla ga maiyafua. Sitangor mazé era dura raikké, hínte abar Dhaka zaiyóre era dura raikké. Ken? Hone diyé de? Maa bafe diyé de. Ar maiyafuain ín maa bafe diyé de zadde. Sur gorí giyé de no. Maa bafe diyé de, etolla zadde. Tóile kiyá ín duniya aguro ói giyé hísabe hotá héndilla gorí ore duniya aguro ói giyé de etolla e hotá hoóidde. Duniyaye hoói félai baade hoóidde wa. Kiyólla? Rohingyar hotá kittú tui hoibi en hoói ore de asé. Mottú, pozzatú ókkol ziín asé, híin ó hotá neelai anúwa. Mottú ókkol, pozzatú ókkol hodún asé. Théngor talluwa lota urile matát tuli fán, hala huruf honó dahottí no neelibí, híte yó foçar, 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 foçar goré. Híte hoódde hotá. Tó tóile maa bafe di félaiye en hoódde. Ar maiyafuain buzé de hétalla buli ore zai zainné. Ó ze Rohingya dhalal asé, hítar beçi kuwalai Rohingya ti kemotti manúic neilto no de de. Gura maiyafuain hísabe yar age Jarmanor sombadikor tui baijjai de zai ere un hári loi félaiye ibá Rohingya ye. Hodún hozon manúic, ín hári loi de hétalla ze olodda hára forer. Aijja hári no olo buli ore zenar bazarottú aiccé saijjon. Zodi se hí íno gura óito, ínolla bóle hozon wa, 200 maincóre mamela diyé, 13 zon dóijje, só zonore ziyól diyé, 6 macor dóre en hoi hoi ore hodún diyé de no niya. Toi ín gura maiyafuain dei, Rohingyattú fet fuijjé loi de. Íne de ebbere beça kuwalaiyóre zaigói zainné. Íne beça kuwalai ebbe zaigói zainné de dhari. Dóijje de hontí Dhakattu. Hoddúrot zaiyóre dóra foijjé só. Lekin Rohingyaye zodi surai loito, aijja homor mazé aró 5000 manúic, sair zonollai 3000 manúic kes asami bointo, Rohingyaye zodi surai loito buli. Komse kom 2000 manúic asami bointo. Rohingyaye zodi hoçé loi zorgói buli hoi surai loito. Uinte ba gura fuain de sikkos maijje. Inde kúciye kúciye zargói, arame arame, mozaye mozaye. Tóile sikkos maijje hísabe dilor mazé maincóttu mehésús óiye de ki, ibá ita hámaka dóredde en hoiyére. Jarmanor sombadik no, Afrikar sombadik ók goi baijja ere uzu gorí diye, fua dunúa hári loiye. Lekin hári loiye de eçe íbar fuain inor ma baf naraz. Hári loiye de eçe fuain inor ma baf naraz. Añár zer fuain, añára di de bazar goríbolla, añára di feçai de. Hodún manúic ducmon ói gel goi, hodún manúic ziyólot fori gel goi, maiyafuain dunúalla buli ore. Hé? Ma baf naraz fuain inor. Kiyá? Hín zaga bo zaga video ókkol viral goijjé de eçe, hítarar hotár bútotti añára kiccú hoói no fari bazi, ítara añáráre saájjo modot goijjé duwa maiyafua di diri en hoddúa. Maiyafuar ma baf naraz. Giya noni bafottí beyaran de maaré di feçaiyé, fuaindóre di feçaiyé de. En hoddé naraz giri bout dhaháiye eçe. Sitainga, CTV uggúa, C Plus TV uggúa asé de, híbar mazé bout video ókkol ainné. Oinno oinno television to bout video ókkol ainné WhatsApp or mazé. Tóile naraz dahánor motolob. Hín gura maiyafua de Rohingya hozon ziyól foillé yó tarare Allah rahámot gorók bas. Ó Allah, toi tarare rahámot gor, tuáñrar zanor uore kélaiyóre maiyafua dunúare basaiyós. Ma bafor buraittí. Attú ma bafor buraittí, tóile Ingirasor buraittí. Endila guri guriyóre, nelai di diyóre, hoda añáttu uggúa añzi giyé óile, háleke ma bafe besi féladde, di féladde, endila beci asé. Hoddin tuar, hoddin tuarú. Edunúa loi zaito buli ere hoddin no tuaito no, hoddin tuaito. Hoddin tuarú. Toi, yá hodún oforisoto maincór fóti sairjon ziín juan maiyafuain di félaiye yá. Oforisoto maincór fóti sairjon ziín juan maiyafuain di félaiye. Mane, zar mazé zodi ikká ikká zaito goi, huniké loi zaiyóre Allaye basaiyé bas, endila házaro, házaro de asé endila, giya noni ki nam hoó, maiyafuain, ma bafe di diyóre, lain goríyore ma bafe diyé, bou zamai góttu banai diyé, loizaiyóre uite óre 2 lak, 4 lak, 10 lak diyóre besiyóre aigiyói. Hóde thíkana mozin di diyé. Ei sairgúa na dóra háiye dé. Mane, aró házaro héndilla nái. Dóra na há dé. Honikka zodi besi felaito buli ere hoito dé ki hóde giyói, noni, añár maiyafuwa hóde, eilla eilla hóde, 4 mac óiye hóde tuwai no faidde. Allaye basok bot. Tará no bese de, ze dalar line no bese, óito besito. Allar maze toufik no de bas, Allaye basaiye. Ei sob ciz inotte beggúnotte Allaye basai rakók. In gom gorí buza fore. Ar zaratte zut lage fúni badiri, fúniyore ulda hoó no gorí, nizor thiañ di gorí de.